O, be sy'n bod? Ydy dy domato rhy fach, washi? Be ti angen ydy powdwr Maxi Gwyrdd. Daw dydd y bydd mawr y rhai bychain gyda powdwr Maxi Gwyrdd. Ie, tamed bach o powdwr Maxi Gwyrdd a fydd bob dim yn fawr. Be am i drio ar banana? Neu esgid? Neu pêl? Mae o'n gweithio ar bob dim. I archebu eich powdwr Maxi Gwyrdd, gyrwch eich cwpon o'r catalog. Arian ac Amlen at Uncle Donald 390. Powdwr Maxi Gwyrdd. Cynnyrch gogoneddus. Nice.